Panjang kénten ampun uling tuni tabuh penabuh titiang nabuh. Tepuk tangan buat penabuh STT. Niki sampun penabuh seka truna tua nggih. Wénten né muda, wénten né lingsir. Tetapi apapun itu bentuknya, apapun itu bungkusannya, yang penting kita hadir di sini untuk ngajegang seni budaya Bali. Ten, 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 ten. Dados malih pisan tepuk tangan majeng ring pengisi acaranya. Luar biasa. Angob titiang niki ring tapesan. Ngiring minakadi wénten peratun titiang, suryan titiang, wénten Atu Aji, Atu Biang, niki tenda sareng karpet soroh atu masih niki. Atugel. Atugel-tugel. Driki matendan, driki ten matendan. Nggih, suksema. Ledangang Ratu Dané Jero Mangku, ledangang tuh luar biasa. Titiang pragina bondrés niki ledangang. Kenapa namanya bondrés? Karena bodoh bin merenges. Kanggian. Tapi sejujurnya ampura niki, kenapa muka titiang niki bodoh bin merenges? Ampura. Karena sejujurnya titiang sudah bosan ganteng, Bu, nih. Ledangang niki ampura. Sedereng titiang lantur matur, lugrayang titiang aturang pangastungkara. Om Swastiastu. Om Anuradha Pratapu Yantu Wiswantah, dumugi pikiran baik datang dari segala arah untuk menunjang upakara yadnya, dumugi labda karya sida sidaning don. Nembé titiang mriki ngaturang ayah. Niki jati niki tiang nak bingung niki Tabanan madué napi Badung madué niki. Tabanan, wih, luar biasa. Marilah kita jadikan Tabanan ini biar makin serasi dan juga makin hebat untuk seni dan budaya Bali. Tuh, walau berpikir titiang, napi mawinan kénten, uling pidan titiang madué kenangan khusus dengan Tabanan. Titiang pragina asli Tampaksiring, Bu. Ledangang sira uning Tampaksiring, uning Tampaksiring. Titiang ampun niki asli Tampaksiring. Dangin Tungkem Pule niki umah tiang. Asli Tampaksiring, kelih titiang di Badung, masuk di Buleleng, ngekos Jembrana, Bu. Napang johang doén bedik ampura. Ledangang. Niki pé pradé wénten iwang titiang matur niki nak asli wajah Gianyar, pada nak bibih-bibih Buleleng. Nggih, lampura niki ledang. Punya kenangan khusus, napi kenangan titiang uling pidan titiang maan milahang titiang kar ngalih ané madan calon kurenan, kar ngalih tunangan. Karena prinsip titiang mempunyai prinsip, ngalih koné tunangan harus orang lokalan Bali. Maan titiang nganggur ke Karangasem. Mara nganggur titiang ke Karangasem, abesik doén titiang sing ngerti. Yén di Karangasem nika logatné nak alus-alus, Bu. Alus-alus bahasané, kuala nak mejepit-mejepit silitné ngomong. Mara neked titiang di Karangasem, takonanga ajak méménan iluh. Ih, sareng sira lakar mriki. Ya, yén di Karangasem kita ngomong, amun abulan titiang nganggur di Karangasem bisa ambeien jidik. Wah, sing cocok ke Karangasem. Langsung titiang ke Bangli ngalih tunangan. Mara neked di Bangli, mara neked di Bangli, di dialektika orang Bangli nika soroh misi ok. Contoh, sapura ibarake ijo. Oh, kénten nak Bangli. Mara neked titiang di Bangli takona ajak méménan iluh. Wéh, pecah aja semarong ayo. Méméné sing barong gitu. Oh, sautin, takona kéto tiang masaut, masih aing mé, mémén icang sing barong, mémén icang rangda, bapan icang celuluk kok kéto. Gedeg basangé. Makanya konslet otak langsung titiang dari malam itu juga ke Buleleng titiang. Mara neked di Buleleng titiang mara jeneng cara bulu peking kéné cicing orang. Jadi mara neked di Buleleng, wih cicing ini mara mah. Berpikir udah ada cicing orang. Ai, ente cara sing nawang doén, ente yang di Buleleng nak mula kéné bunguté gitu. Waduh, warung manja sak-sakan gitu. Karena memang napi, walaupun bahasa orang Buleleng kasar-kasar, tetapi hatinya baik-baik. Karena tiang nawang nyama Buleleng kasautin. Oh, gitu cicing gitu. Bapak maan masih ngomong, mara teka timpalé, timpalé cicing masih. Oh, mara teka timpalé, "Wih, cicing ini mana sih?" Ah, beli yakin masuk di Badung beli. Wah, ijo ini masuk di Fakultas Kedokteran. Di Fakultas Kedokteran ini masuk. Ah, beli. Menjadi ijo magaé. Wih, di rumah sakit Sanglah, aki magaé. Wih, masaut niki timpalné. Wih, cicing ini dari dokter. Berpikir dah, amun dokternya cicing, pasiennya apa ya? Berpikir dah. Ah, sing cocok amun bahasa Buleleng apa ke Gianyar, lungan batu ngendeng ngasih langsung. Malam itu juga tiang melalui Bedugul ke Tabanan tiang. Di gumin bapak ini pun di Tabanan. Kalau di Buleleng banyak cicing, di Tabanan banyak léak. Nggih, mara neked titiang di Tabanan, aruh léak. Kemarau ké ngenah, Gung. Aruh léak. Kijo lasan, makan alu, oto tonyamo tonyo, léak lasan alu tonyo gitu ké di Tabanan. Berpikir orang. Tapi apapun itu, dialektika itu bukan sebagai pembatas. Kita tetap satu di Bali. Mari ajakan Bali dengan adat dan budaya yang sekadi Bapak Ibu jalankan mangkin. Nggih, wedangan. Tapi malih amun nepukan titiang niki ibu-ibu mabaju putih, makamen kuning, jegég luar biasa. Cara widyadari. Nyak biin misi ngigel rejang renteng. Wih, luar biasa. Yén niki panggih titiang kulit ibu-ibu kedas putih, lung, mabaju putih, makamen kuning cara widyadari. Ini berbeda ajak mémén titiang. Mémén titiang cuma kulitné selem. Nggih, jadi Bu, ampura Bu, mémén tiang pengusaha, pengusaha bangkung, Bu. Nggih, bangkung duwé 50 ngelah. Kulit selem, baju putih, makamen kuning, cara uling joh, cara rantasan majalan, Bu. Bu, kas niki misi masih kar makita kata cara janiné, kar ngayah koné rejang renteng. Berpikir otaké, dugi sing baang bes mémé, yén baang igel sing tawang. Kenapa sing nawang igel? Nah, nguruk di balai banjar nika jam 4, jam 5 sore, mémén tiang sing ngidang nguruk. Napi mawinan sing ngidang nguruk? Karena jam 4, jam 5 sore waktu bangkung untuk maem. Sing ngidang nguruk mémén tiang. Kar ngayah rejang renteng, wih, semangat, oraina tiang meli sanggul. Dedet beliang mémé sanggul, kata. Oh, ke Peken Klungkung tiang. Mara kar majalan ke Peken Klungkung, stop tiang. Ingetang, beliang mémé sanggul tetelu, kata. Wah, adi liu-liu biasa niki ibu-ibu nak besik masanggul, mémén tiang telu nagih sanggul. Adi telu nagih sanggul mé kakét wah. Au, cai cara sing nawang dogén mémé kan sirahé lengar, gitu lah, jati lengar sirahé. Oh, adi kéto misi telu sanggul. Au, dori misi sanggul di depan pemisi sasak, ané di depané pemisi poni lempar. Oh, uning ibu poni lempar. Oh, cara gék niki tuh. Amun misi mesriot ke gidaté, oh, uruga matané bedik, lemparan ke tampler, gitu. Poni lempar, poni adané. Yén cara mangkin nika wénten masih ada ané adané bulu mata anti badai, uning ibu. Ané karo kanopi nika. Amun mabulu mata ke kénten ngaba motor di jalané, amun majalan, kadaplak, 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 kadaplak. Bulu mata anti badai, ya. Pameli koné, oh, beliang tiang, karena tiang lah beri keméméan, beliang tiang, mémén tiang. Ngigel rejang renteng. Permasalahannya adalah, niki masalah nih. Kar ngigel jam 8 peteng nih, oh, yén ibu-ibu kénten ngigel jam 8 peteng nih, jam 16 lemah ya, ke salon. Jam 10 semengan, mémén titiang ngumang kucit ngamah, masanggul. Makesiab kucité. Wah, nyé ngumang kucit ngamah nih. Berpikir biasa nak nyablar lengaran itu. Kar ngigel jam 8 peteng nih. Biasanya di sing nawang ngigel rejang renteng, kan nak di dori jemak ke tongos nih. Mémén tiang lén di tengah-tengah jemak ke tongos nih. Di depan kelian PKK, di belakang niki sekretaris, samping kanan bendahara satu, samping kiri bendahara dua, mémén tiang di tengah-tengah. Mé, udah itu nyemak tongos kok gitu. Ah, mémé sing nawang ngigel, paman masih nempo gitu. Wih, dua gaya. Lu jabat kori di sekretaris sih. Ngigel rejang renteng. Ningung nang ningung ningkor, ningung nang ningung kamples. Poni lempare ngurung mata nih, kéngkén uling jam 16 lemah nih mapayas. Ningung nang ningung ningkor, ningung nang ningung kamples. Tungkul konsentrasi ya poni lempare nak matayungan mai. Mémén tiang idah mai lakunang. Pelih lah, colek ke sekretaris, colek gitu. Berpikir mémén tiang. Oh, ternyata rejang renteng misi nyelek jit. Celega kelian PKK nih. Ningung nang inung nang con, ningung nang inung ancu gitu. Ancu ke kelian PKK nih makeledutan ya, dedet gitu. Menéang batis kelian PKK nih, ningung nang inung, ningung nang inung kajet ya. Kajet tuh kelian PKK anu nih sekretaris di mémén tiang nih. Begitu mémén tiang berpikir nih, oh ternyata rejang renteng misi ngelangse kori, menéang batis mémén. Ningung nang inung nang con, ningung nang inung gabah. Langse ke sekretaris. Kedep basang sekretaris, julukanga mémén tiang, né bo mémén I Ketut ngelah gaé dia, julukanga, mara juluk kéto nyerunuk mémén tiang, ulung sanggul tetelu. Tumbénan ngebuk celuluk né kala jang énténg. Lengar nasné. Mara jemak tiang karena tiang pedalem mémén tiang kéto jemak tiang sanggul kéngkéng kadén ija tepuk kulut belambung kembu. Jecak loko sanggulé. Kadén nang roti bluder jeneng. Wah, mangkané ngorahin titiang mémén tiang. Mé, cang sing bani kira rama karena éngkén ané paling cang jejehin alpaka guru. Wala di benang kéné kerajaan cang orta mémé. Dasar iraga hidup di Bali ada dasarnya désa kala patra tepat waktu keadaan. Kéngkén harus konyang nginutin sekali mangkin tempat genah sampun becik, waktu sampun taler siagayang, keadaan dan kondisi juga sudah memungkinkan. Marilah kita sama-sama untuk bergerak dan melakukan sesuatu sesuai dengan tempat, waktu, dan keadaan. Kan kénten tuh. Mogi-mogi yadnyan Ida Ratu titiang makasami riki mangda sida labda karya sida sidaning don. Titiang nak kerja kedidian, ngajak titiang nyamu, ngajak dua niki, titiang bersama bertiga MKP akan menghibur di sini. Suksema. Luar biasa, luar dengan di semuanya biasa, bahagia selalu. Ya, tadi tunas icang titiang pang sugih jak makejang. Yén sugih ajak makejang wénten nang ngelah gaé undang bondresi. Sira uning wénten nang melas-melas WC. Lu bulan nang kucit kita ngundang lah bondres, Bu. Nggih, bot wang tiban nyangklek niki bondresi. Ngarang mesuang iban sini. Musik. Samurai. Mai ngarang iban sini. Pang semangat ini, Bu. Sing isi nasi aja maju terobos doen. Iya. Ada yang ingat, ya? Kadén ci dangdut pantura nih. Ci jeneng ci. Mun ci, ci, lau, lau, lau gitu, ci. Lau, lau, ci. Melang nih, ci. Wih, sekan nih nama ci. Luar biasa. Ija ci ngigel nih? Di Kapesan. Kapesan. Desa Mengwi. Apa Desa Mengwi? Sangsot cang bungut ci. Mancang uling Taman Ayun tuh ngeng nang kau. Si Mengwi lah nih. Sing. Di Banjar Tampesan, Desa. Oh. Apa au bungut ci? Sing nawang nas kulit. Cang paling nih nama ci. Apa ci ngeranang paling? Pangpat cang ten. Ada ya? Kondén mulai nih. Nah, mau mulai uling tuni mau mulai, cuman kesempatan pesu nih kondén. Ci mulang, nah. Mulang ngatur ngayah. Tapi cang mana nama ci? Iya. Ada bapak tukang kenang. Iya. Adi? Hah? Adi demen ci. Semut banget, Des, Pak. Engkén. Uling tuni, uling tuni, nah, enabuh. Tapi demen ini hebat nih. Hebat, engkén. Ngalah karya jani. Hah? Sponsornya sekolah. Ada. Man misi sekolah nih, SMP apa SD ini? Hah? SD. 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 Wih, hebat. kecunduk. Ada dané jero mangku. Iya, oh, jero mangku ci awak. Ini. Iya, jero mangku. Nyén? Bismaya Agung. Bungut. Ci Bismaya Agung. Lawan sing itu. Gitu. Iya, Guru Drona. Iya. Iya. Guru Drona. Wéh, ci ulang, ulang. Ulang, ci ngiring panglingsir, panglingsir, beratun ci kéngkén patut nih. Patut. Iraga madasar agama, bener. Berdasar pegangan sesuai dengan keyakinan agama tirta iraga nih. Bener. Matur ci benar. Matur, Cak. Nah. Om Swastiastu. Ampunang masaut, Bu. Ampun, iya niki, niki, niki sautan, niki, niki sangsot. Adi ampunang masaut, kéngkén maksud ci ngelah ci étika ci dini matur. Bener, Bu, tawang mara ketemu kan cara Om Swastiastu. Dasar agama ada telu. Bener. Dasarnya telu, tatwa susila upakara. Bener. Tatwa filsafat, susila étika dan sopan santun. Bener. Upakara yadnya persembahan suci. Masalahnya? Nomor 2 ci sing ngelah. Ya kan, Bu, cang nyanggra. Étika ci ijo. Masa sut nyelek cut ni mana ci manci? Boleh, cang tuh. Where is your attitude, man? Yes, because my heart is in my dream. Tadi. Bungut ci, because my heart my dream. Boleh, cang tuh. Boleh, ci. Cang mah takon ya, ci. Takon, ci. Né liman nyén né. Liman, ci. Tuh liman nyén né. Liman, ci. Cang taén di liman ci orang cang kéné. Kan sing taén. Benar. Sing ngerti. Ci, sing bener. Ci lu lengah. Ci lu lengah masih. Uring nyaman, ci. Ci jojor main ci ngatur. Saya ini Pak Siring, nih. Minta pesan ci megarang masalah lima. Sing masalah uring nyaman, ci, sing lahir di Sing ngerti. Né liman nyén né. Tuh liman nyén né. Iya, malah lima. Yo kan cek nyilih liman ci orang kéné. Sing taén. Udah repot yo. Lemu lengah. Ci lengah, ci. Mas keriting, ci. Ci macam-macam, ci dah kacang Ida Betara. Ida Betara apa? Apa terus belum nemu niki, nggih? Apa? Ida Betara niki. Betara apa? Rambut sedano. Adi rambut sedano? Di rambut bok. Sedano? Dano pis. Mah? Rambut sedano, rambut dulu. Bok dulu kang pis. Adan sigan kribo. Ada pertanyaannya, apa kribo? Kribo, keriting. Bo, bo, bojo. Eh, anton kan nasi kan uang. Bojo kurang. Si mutnya si masih ci das orang. Eh, dasar agama tuh ada telu, ada jero mangku dini. Tadi jero mangku pasti. Terus si awang-awang dasar agama ada telu, tatwa susila upakara. Oh, namanya sih? Tatwa tuh filsafat, susila étika dan sopan santun, upakara yadnya persembahan. Bener. Cang paham. Si mutnya gitu lima sih. Sing ngerti. Boleh dong. Né liman nyén né. Ada pino ping telu, ci. Né liman ci. Tuh liman nyén né. Tuh kribung lah. Tuh liman nyén né. Cang lah. Cang taén di liman ci orang cang kéné. Adi pino cang nyelek ci. Kan sing taén. Ci, mana? Udah. Ci sing tadi gitu, lawan. Sing apa sing tadi gitu, ci? Eh, ci jojor main ngatur. Karena cang dasar. Sing dapat siring. Bener, cara orang tuh nih. Nek liu ada kamera, memangnya munggah nih. Ya, sekan nih. Ini masalah lima perkara ci. Cang sing makarang lima. Eh, dini sing ada nomor siap masalah lima. Bener, sing ada. Ci jak dua masalah lima perkara. Sing, cang sing ada makarang. Dadi sing gitu. Cang sing makarang orang nyaman ci, pembenar yang pembenar. Oh, bener, ci. Ci masih pernah masak lima ci orang ini kan sing. Sing taén. Sing taén, cang sing taén. Lah kan. Ci udiang dong pino nas cang ini kedak sama sang cang. Né liman nyén né. Liman ci. Apa hubungannya cang? Cang main. Apa masalahnya? Masa masalah lima yang kurang tangan belik, cang? Ci ngerti sing maksudnya apa cang orang ci? Takon ibu-ibu, eh. Bener. Dinuju ibu-ibu ngaturan canang, ngaturan sarining minakadi canangé kuyang. Kadang misi si anu apa sasadanga di duur nih. Biasanya yén ada bunga sasadanga di bunga nih. Apa tuh makna bagaimana kita tetap untuk menjaga kesucian, apalagi ngoncaran aksara suci sing dadi aji cali-calian. Oh, sing dadi ngawang-ngawang. Ah, makanya sekonen ci matur benah patut sasadan yang malu di sirahe. Oh, tuh nih cang nyelek jik. Ketika jadi kandon matur sasadan. Sasadan. Di jo? Di sirahe. Oh, di sirahe. Ada. Adi di nas cange, adi. Mana yo ngurang di sirahe tuh. Sini ya di sirah. Ndas caine lea. Masa di cang aja kan juru aja. Masa nas lea? Aruh lea. Cidok gitu, jumunin malih pisan. Bener kan ngaji mah. Sasadin, malu sasadin. Ulang, ulang, ulang. Om Swastiastu. Ada, aku sing ada nak masaut. Inggih, sesuunan titiang sane kari ngadeg niki, sira tang masaut tiang doakan motornya ilang, eh. Eh, sing dadi gitu. Sira sane masaut tiang doakan dua buah motor. Yang bisa dua. Motor timpal apa bensin? Malih ngatakan itu. Lah, kan dua kengken sih. Si jeneng. Inggih, jumunin malih pisan, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Keciri. Keciri. Keciri, jejeh kehilangan motor. Munyin bondres gugu tuh. Tapi cang demen dini. Ngigel di tapesan tuh konyang jegég-jegég banyak. Artis mau beli? Artis apa? Iya, di depan kita yang pakai syal pink itu. Oh. Artis India. Oh, langsung. Oh, pas. Oh. Masih punya dedari langsung. Iya. Wih, langsung lah, iya. Iya, Ratu Jodha. Ratu Jodha. Kalau itu Ratu Jodha, Hah? Ini Nenek Tapasya. Asap gitu. Wih, langsung nyagot. Ini oh, oh, Bang Idur. Tapi cang demen dini jegég-jegég gitu. Apalagi kayak ané mecil HP nih. Jangan dong HP-nya dipecil, Aa mau dipecil-pecil. Weh, siapa itu? Halo, Gek. Siapa namanya? Putu. Hah? Kawan sih dong. Putu, Putu. Putu ada. Oh, kenal sih, kenal. Kenal. Putu nih. Putu ada. Putunya. Putu dulu sing nawang. Putu dulu sing nawang. Ya, Putu dulu sing nawang aja dulu. Mana antruk sih? Ngulang. Boleh kenalan? Hah? Boleh. Oh, nggak bisa ngomong ya? Boleh. Kok kono asalnya? Namanya siapa namanya? Intan, aduh. Aduh, Intan. Intan nggak punya pacar? Hah? Udah apa belum? Belum. Mau ngaji? Belum ngaji. Gugut, belaji. Kéné ngawang-ngawang ci ngomong. Aji ngawang? Aji, aji, ci. Ih. Ci aji dua. Aji dua yang aji ci cang oleh. Ih, ci sing nawang 2023. Tahun depan nih, oh, kata Ayang Bébék sudah nggak dipakai, ci engkén nih. Maksudnya? Iya, bos sing ada yang misalnya ci mau tunangan, benar, sing ben orang ayang-ayang sing ada, sing makanggo tuh. Apa? Ih, Aji biang. Oh. Aji biang kéro, cai. Kéro, biang kéro aja dia. Ini mau biang kéro. Halo, Intan. Aduh, calon telepon ci, halo, Intan. Ih, halo. Ah, Intan, berapa nomor rekeningnya? Eh, kasih, kasih Intan nomor rekening listrik, kasih. Pas setrum bungut cai deh. Ih, ci sing ngerti kenapa cang matakon ya Intan aku nang nomor rekening. Aku bisa gitu. Ih, Intan ini cantik karena apa? Karena apa? Karena perawatan. Perawatan. Ya, takonnya kudu harga Miss Glow nih. Miss Glow. Miss Glow. Ngomongnya ci pelih Miss Glow. Ih, kan pakai Miss Glow ya, pakai Miss Glow kan? Enggak. Oh, pakai apa? MS Glow. MS Glow. Lah, pakai apa? Oke. Udah natural dari dulu gitu. Karena cang nawang kondén perawatan rambut agak barak udah apa tuh? Udah. Udah batako gitu. Batako. Ulian ke salon. Salon. Di perawatan ke salon manicure. Oh. Toton perawatannya luar biasa. Kemudian cina kono nomor. Ya, nyak, nanti kalau Intan mau maji ya. Apa bikin, Aji? Dijamin nanti kalau lahir anaknya belang bungkem nanti. Ada si goblok. Cocok. Si, kalau Intan mau maji ya nanti tiap awal bulan kita kasih uang 10 juta. Wih, wih, mantap. Wanita itu perlu perawatan. Cocok. Bener sih. Patut jadi kian cewek-cewek niki. Betul nggak? Oh, cocok. Cocok kan? Ibu itu tepuk tangan paling keras. Iya. Bener kan niki? Bener kan? Iya. Wanita, para wanita gimana? Setuju nggak? Setuju nggak? 10 juta. Eh, Ibu, setuju. Mantap, setuju. Setuju. Oh, yén ge Intan mau sama Haji nanti tiap bulan, awal bulan 10 juta. Sore ke salon. Sing. Udah. Main hutang ke LPD. Eh, nyicil lah dana situ. Nyicil pis. Yén bang cang Intan tuh pis 10 juta anggo beli skincare. Oh. Utang cang di LPD nyén mayah. Oke, ini caranya. Engkén. Ci ngelah tabungan. Nawang. Sesep ci tabungannya. Ya, ci. Ci tuh nak itu. Intan boleh tak rayu? Bener, nah, air malu, kengken patut nih ragu marayu. Intan. Eh, jangan kamu gede gitu. Bodoh kan sih? Ibu, Ibu tenang aja, Ibu. Bu, gampang niki. Niki beda keyakinan ya, Bu. Ada beda keyakinan? Ci yakin aja Intan. Hah? Intan sih yakin ya, Cai. Sikit. Intan. Sudah gitu, nyén nawang Ratu Betara sesuunan tiang ring dalem supaya niki Intan payu jak tiang nggih. Nggih, Ratu, bang saja, Ratu. Iki wénten kamera memang di muka di YouTube. Kurang pedih langsung cerai. Eh, ya, cukup itu. Enggak, ya. Nah, apa ceritane? Oh, Intan, boleh dirayu? Nah, keke cak, Intan nih ngemang contoh. Ini kan ada tampang-tampang jomblo nih, gede-gede gede jomblo nih. Nah, nih tim nih, anu nih. Caranya gampang, caranya. Ya, ketemu cewek kita rayu. Oh, gitu. Intan, ikan hiu makan stik. Cakep. I love you, cantik. Sange, sange. Sarange, sarange. Anak ini tuh, anak ini sarange. Oh, sarang, sarang. Oh, sarang. Ada di sarang tabuan. Mas tuh nih. Sarange. nyaman sekali. Baju batik indah warnanya. Cakep. Intan cantik, siapa yang punya? Ci jani. Ci jani. Baju, halo, Intan. Ayo. Nasi jenggo misi cetik. Cetik, bangko. Eh, eh, panak liak, Ci. Pantun tuh cara cang tuh nasi, minum jamu di pinggir kali. Hah? Dekat kamu nyaman sekali. Nasi jenggo misi cetik. Dia bangko. Di jero rumah cang, eh. Hah? Beli nasi jenggo kan dulu. Bener? Makan. Bener? Misi cetik. Engkén. Bangko nggak, Ci? Artinya, urip. Pantun itu ada kata, ada arti. Bener. Nasi jenggo misi cetik. Artinya? Wow, kamu cantik. Ah. Itu jadi simpel, men. Ikan lele di betén ada temu ya. Artinya? Beli sing bertele-tele nganten ya. Ci, Ci, jani penawang, Ci. Ikan. Ikan lele di dagang lalapan. Cakep nih. 7.000 sih. Eh, eh, eh. Ci brengsek, ci nih. Maksud ci kéngkén? Ngujang ikan lele di dagang lalapan 7.000. Eh, 7.000 sih. Coba ci beli bé lele di dagang lalapan nih. Mau dagang 7.000, 12.000 ajak nasi lima kali. Ci maraga. Hitung, Ci. Artinya nih, ikan lele dagang lalapan. Artinya? Beli sing bertele-tele lan masakapan gitu. Ah. Ci 7.000, Ci. Jangan ngomong kenyataan. Ci tuh nak gitu, jadi bener nang ragon, Pak Ci. Intan bawa mulai ngerekam. Ah, nanti dilihat ya, di IG-nya Aji ada Ninja Diah ya. Ya. Jangan, jangan, kurangnya gede, Kak. Saya nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nanti kalau Intan jadi, nanti Ninja Diah Intan gitu sih, oh. Aduh. Ye, kenapa cang orang harus gitu? Iya. Karena istri itu harus clue. Bagus. Maksud ci macam-macam, istri itu harus clue. Adi bisa? Cang mara ngelah kurenan besik, mara iswan. Oh? Yén ngelah jak Intan istu. Istu. Ngalih bén cai istri. Yén papa? Istighfar. Pas. Itu yang ci bisa sih. Jadi tujuannya kéngkén raga memberikan hiburan yang mendidik. Benar. Bagaimana pendidikan itu harus kita utamakan. Karena muatan di hiburan atau tontonan itu harus memiliki tatanan dan tuntunan yang baik. Oke, harus menghibur. Aduh, benar, anu ngerayu tuh ané benar. Ané kéngkén. Ané di samping Intannya, adiknya apa? Ibunya tuh, ibunya. Celaka. Oh, celaka. Ini kéngkén bisa siapa nih? Kéngkén ini. Balik, balik, masalah. Balik, balik, balik. Balik, balik. Tapi niki. Balik. Tapi masalah niki. Balik. Balik, Pak Bedo, balik, Pak Bedo. Kan ping, orang. Balik. Nih, nih, kan kerauh niki, nah, nih, ada. Si, si, si. Ada, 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 ada. Si, si. Iya. Kadang cang kerauhan tuh. Cangnya, cang kan ané cara di viral-viral itu. Pingin kerauhan tapi nggak bisa nari gitu. Ci, ci, kamu apa, Ci? Kan begitu tuh. Sing ané kepo ni terbaru, jadi manira, manira ni gitu. Itu, itu, ini terbaru. Ada baru. Ané misi malam aja manira. Oh, oh, pasti gara-gara mau balik sepak bola sing masuk tuh, tuh. Ngerti, cang. Jeneng, Ci. Jadi kayak ngerayu kayak kan. Ngerayu bener. Ané bener. Lagu ya. Lagu gendingan. Gendingan buat Intan. Oke. Intan ada, Intan ada. Nah, kedua anak ya. Yang sebelahnya siapa nama adiknya? Permata. Intan Permata Sari ibunya. Eh, ibunya lewat. Tuh, nemu nih kini-kini ngeri banget. Eh, bisa. Ibu, ibu udah ngantuk, pulang, Ibu. Bisa ibu berpikir lagi. Enggak. Teman ngoyong di muka. Sing kena rayu. Sing. Tapi salahnya ibu punya anak cantik-cantik tuh. Ay, ibu nggak salah, saya yang salah. Tapi saya mencintainya. Sing jok ini. Intan, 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 kalau ditanya bulan Januari sampai Desember, Intan suka bulan yang mana? Maret. Kalau tanggalnya, tanggalnya 12, tolong catat nah. Oke lah, deh. Yé, tanggal pernikahan cang jak Intan tuh. Ah. Oke. Sing kéto carané ngerayu. Oke, oke. Intan tahu nggak kenapa aku tidak pakai sendal hari ini? Kenapa? Karena kamu adalah alasanku untuk hidup di dunia ini. Intan, kamu bisa berhitung nggak? Bisa. Kalau aku mau berhitung, berhitung ya, kan? Satu, tiga, empat, lima. Adi gitu. Adi. Duanya. Eh, gua ya, kan? Sing nyak cuma dua tanya dia. Aduh. Bang Malin Potan. Si Bang Malin. Formalin. Aduh, tuh, tuh. Si medening bener, Bang Malin. Ini ané, apa? Nada biru, nada biru. Ah. Nada biru. Satu buah lagu untuk Intan, ya. Nada biru, nada biru. Nada biru. Wéh, ngudiang ditu. Oh, oke, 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 oke. Wéh, ngudiang ditu. Nang ngopéng. Mai laku. Alu cetok. Bareng-bareng magentér Bali. Wéh, ngudiang ditu. Nang ngopéng. Mai laku. Alu cetok. Bareng-bareng magentér Bali. Wéh, ngudiang ditu. Nang ngopéng. Mai laku. Alu cetok. Bareng-bareng magentér Bali. Wéh, ngudiang ditu. Intro, intro. Mai laku. Bareng-bareng magentér Bali. Wéh. Ci bawa wéh, wéh, ci begini. Cang bawa prakat bangunan cangé sekop léster, sekop léster. Ci prakat kéto gending. Masalahné apa? Lanjutan. Oh, lanjutan. Jeneng ci. Apa warnané selem, paningalan dadua, kuping alus né karna panak siap adané pitik. Wéh, ngudiang ditu, mai laku, bareng-bareng magentér Bali. Wéh, ngudiang ditu, mai laku, bareng-bareng magentér Bali. Wéh. Cang bisa magending. Cang magending. Cuma wéh. Apa warnané selem, paningalan dadua, kuping alus né karna panak pitik adané siap. Mabading, mabading. Mabading. Panak pitik. Wéh. Juga ci mabading dia. Maksudnya jadi panak siap adané pitik. Apa orang Jawa? Panak pitik adané siap. Bener. Ah, pelih ci, pelih ci. Bener, Bo. Pelih ci. Bener, Bo, cang pelih. Ci nawang cicing. Nawang. Cicing to yén ci bewatbut teko ngén dia jani. Ah. Meli ci Baygon. Semprot ya cicing. Semprot ya cicing. Ces, ces, ces. Negak cicing. Negak cicing. Oros ya téh, oros ke muka. Cos, cos. Cicing, cicing, cicing ya. Kamu apa cicing? Aduh, ini anu seken loh, Mas. Ada seken. Ada baju cuaca. Baju cuaca. Karena cuacanya sekarang kan dingin. Cerah, kan? Dingin-dingin dan cerah. Ah. Tunangan langka. Tunangan langka. Oke. Ah, tunangan langka. Benar. Tunangan langka. Beli. Ya, dengar gitu. Nah, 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 nah. Coba lihat. Beli demen kén adi. Kang Obén. Aé, sing misi sing. Oh, sing. Sing misi sing. Nah, demen kén adi sing demen ajak Kang Obén. Nah, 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 nah. Lanjut, lanjut, lanjut. Beli demen kén adi. Semengan ngaénang beli kopi. Asik. Tusing cara mantan beli, semengan pules kanti tengai. Sing taén nyampat, sing taén masak, sing taén manting. Bahasa Indonesia buat kita. Bahasa Indonesia. Aku cinta padamu, pagi hari buatin aku kopi. Enggak kayak mantan aku, bubukan sampai kesiangan. Bes joh. Adi joh? Iya, di Tapesan gén pules. Maksudnya? Siangan tuh di Gianyar tuh. Gendingané dong. Eh, tengai bahasa Indonesianya siangan. Oh, sing cocok. Apa? Bubukan sampai ketengaian. Wih. Oh, benar, oh, benar. Nggak pernah nyapu. Nyampat. Nggak pernah masak. Nyakan. Nggak pernah nyucian. I wanna sing in English. I wanna sing a song for you. Yes, because in the song the bolong. Weh! Eh, brengsek, Ci. Jorok situ. Dia maksud, Ci? Udah song bolong. Ci, teh nepuk song empat. Ayo. Berpikir otak Ci yang cerdas, nah. Please. I wanna sing a song. This is a special song for you because you and me, we can love-lovean ya. I love you, you love me, we can love-lovean. Gini, gini, gini. I like you in the morning, make me a cup of coffee. Asik. Better than my ex-girlfriend. In the morning, sleeping until middle day. Never clean the house. House, house, Hip-hop, hip-hop. Hip hop. Never clean the house. House, house, house. Never cooking. Cook, cook, cook. Udah itu cuma. Yé, bagian cook nak mula luung tuh. Yé, memang cook tuh bahasa Inggris téh, bahasa Inggris masak tuh. Benar. Ci udah di kerja cuma ci. Eh, di cook éh belum. Aduh. Jani ci kal masak siap. Benar. Siap nulet nih. Nu majalan nih. Ceret yén sing cook encik. Oh. Ngadeg limané doén magaé, kemudian misi bangkiangé. Iya, ci sing ngerti yén ada siap cekuk jani bong nih. Nih awakné ngerebat. Oh. Makanya diimbangin dengan cook. Ah. Oh, misi cook gitu. Si. Dorinan nih, oh, dorinan. Kalau di house, house. Iya, dorinan. Never clean the house. House, house, house. Never cooking. King, king, king. Bisa rumplekan di. Ini bungkus cimplekan anjing. Never laundry. Kemudian laundry orang sih. Bahasa Inggris Manting adalah laundry. Bahasa Inggris Pertamina adalah no smoking. Bungut sih. Bungut sih no smoking. Coba sih malu mencelep ke Pertamina yang saya malu, paling saya malu, paling gedé itu tulisan no smoking gitu isinya. Sing no smoking. Apa? SPBU. Apa? Bungut sih. Jadi kéné nak mapan raga dini kan kondisi lagi gak enak badan nih. Oh, ampura niki dados tunas niki. Eh, seduk saja. Baik. Jadi kéné nak carané dong. Jadi kondisi raga lagi kurang enak badan. Mendingan gini. Ke Balian yuk. Ah, do nyan. Do ke Balian. Adi. Nyan ulas aja i Marcel nyan. Marcelnya. Ih, Marcel suka sulap merah tuh. Oh, nah, yén dia bani ngetarang orang ya Samsudin. Adi. Iya, Samsudin ané Balian Bling Jawa itu. Ah, jadi Balian nyan kali ini. Balian nak tuh, Boyo. Nah, ini jadi pokoknya Balian, Balian, Balian. Di Jogja ada Balian, Pak. Kamu alih. Kamu alih. Ini, Bu, Balian I Poloh ya, Li. Hah? I Poloh. I Poloh. Iya, Ale, iya, Ale. Oh, dikasih tuh pengarah tuh, pengarah tuh, dagang es di muka tuh. Ini menciri nih. Iya. Pasti promosi Balian ini. Jadi alih nih Balian ini. Di situ cik, Pak, cik, cik, gelem cik, Hah? Gelem cik, kan? Pengen sugih, Ci. Oh, belum. Yes, yes, sing gamelango pesu nih. Eh, né pragina ngerti nih. Oh, sakang nih. Ya. Eh, jero balian. Jero balian nih, jero balian. Ya, ya, jero balian. Jero balian. Pasti jero balian, iya. Eh, Yan, mai Yan. Aku iya, Bu. Adi Yan, man, man, mai man. Adi man. Adi man, si Dona. Jero balian nih, jero balian nih. Jero balian, ampun. Jero balian. Nggih, ampura niki. Niki titiang niki nawang niki, badan. Nawang, nawang titiang niki. Tiang nembe nangke ke jero balian niki kan enten. Tiang niki berobat niki. Berobat, berobat. Nggih, gelem. Nggih, kondisi tiang nak badan niki. Oh, cocok. Oh, nah, cocok pas. Menciri nak sakti. Ya nak sakti baru main orang nak enak badan, oh, tawang, tawang. Pas. Oh. Asal kéné sebabnya pasti gelem. Oh, pasti gelem. Oh, pas. Mawe nak enten niki kan, pas tuni tiang mriki asane ada angin-angin nengker kada asane tuh. Kami Gelemé pasti sakit dhuwur. Aduh, benar, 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 benar tuh. Benar, benar. Sakit, sakit, sakit. Ya. Benar, benar, benar. Sakit, sakit dhuwur. Sakit, benar, benar. Misi, pet, pet, gitu. Misi dhuwur, dhuwur. Misi, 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 misi. Batis kebus. Ah, benar, benar. Kebus, kebus, kebus. Kebus, ya? Batis sange, si batis si. Ais. Ayo, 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 ayo. Ampura, Yan. Duh, iya, ampura, Man. Cimat, Man. Sekan. Jani, Man. Jani, Man. Cara aja diceluk. Mang, mang, mang. Dijenang, Cik, ya, lu. Nah, nah, sekarang, Man, sekarang, Man. Mana ya, si milu? Dan ya, pecah tadi tukang samsat, ya. Wih, udah orang gitu. Nah, gitu soalnya, sakit nas kebet-kebet, batis kebus-kebus. Ah, biasanya sakit dhuwur. Dhuwur, dhuwur sakit, dhuwur sakit. LPD apa ya? Onen, onen. Tuh, lanang. Sakti, sakti, uni, bos sakti. Tuh, lanang. Cang, ini masalahnya. Engké. Engké lah, ada masalah ya, kan? Masalah yo, nah. Saksi kali ada kan, saksi kan? Eh, eh, Cinawan bangkung. Awan? Tuh bukit ya. Eh, tahu deh. Ajak lu deh. Yang nasi balian nih. Maksud mana nih? Maksud apa? Maksud jero, kan maksud jero. Jero apa canang nih? Jero, ya, ada. Ya, kalung nih kan mau mencirikan balian nih. Mau menciri apa lagi? Buah nih. Buah nih. Wih, lagi menang. Ya. Eh, ngapun kan ada itu? Eh, Nggih, man, man, dok itu man. Oh, sekan, sekan nih. Dini ngomong man, man, dini kan jedang man. Tak siap nih. Jangan kondisi kurang bagus niki. Amah liak niki pasti niki. Pasti. Pasti niki karena pokoknya bumi, langsung obat. Bumi berhubung. Kéngkén cek kono jadi dia tulung itu balian niki. Balian. Balian niki. Jadi orang. Asli di sini kedua masalah pipis, masalah aja gampang. Gampang. Masalah pipis jangan ngidang transfer. Nah, ini tiang lah Pak Man niku, Pak Man ki pemain. Gampang tuh, Pak. Gampang tuh, Jo. Kita tenang ya, Jo. Bang, dia ngomong malu, Bang. Ada mau ngomong nih. Si, masalahnya kéngkén. Dia nak sing balian. Dia nak asisten balian nih. Balian ada. Iya. Dia ngelanggil. Iya, kadé cang nih balian. Iya, dong asisten nih. Boy ngomong ci asisten. Mani-mani sekenang nih. Ini asisten balian nih gitu nih si malu. Hei, tambah ngomong lah Duni. Amah. Jero balian, lurus, lurus. Niki wénten penangkil lah gelem-gelem. Eh, gelas gelem. Ya, sekeras. Oh, Palius langsung. Aduh. Harus hati-hati. Ini ijo kudu. Cokot sih, Mas. Iya, susu sih. Aduh, sing ana apa? Terus, terus, jero balian, terus. Sing ana apa? Penampilan, bener penampilan. Ijo adi urung alis matan balian. Ngeredeng, ngeredeng. Siap. Mabudok lah, mabudok. Iki seneng, nggih. Tumben, tumben jadi balian tuh. Iki seneng, nggih. Kok tawa gelem-gelem kene. Macem-macem ngene. Penangkilan yo. Eh, jangan. Tawa aja gede, udah gede. Caru, udah, udah. Adi caru pemimpin itu di Jakarta. Hilang macan sih. Salin, salin ya. Oh. Cara, cara wiper, wiper ngene, wiper mobil. Keke gambar ngoyo. Ya, ya, pergi no apa dulu? Terus, terus, terus. Satu frekuensi ya. Kedek, kan. Aku jam 2 nih. Weh, uling selip mapayas maret teko. Adi maret teko maret pesu gitu naik. Gocang. Bener. Duh, ngangon mik nih sing mabedo. Niki mah, niki kalung niki. Oke. Masuk tuh, masuk tuh. Di sini. Oh, masuk. Ya, masuk nih, ya. Adi, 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 coba cek jero balian. Bener mati, dia jebak tuh. Eh, Yan. Eh, Yan bungut sih, Yan. Apa Yan, Yan? Ampura jero balian, anak bingung niki. Jadi konten apa? Sila. Ampura niki gua ngasep. Ah. Weh, mau berubah. Oh, mau berubah. Kebot sih naik. Makanya briefing busan dingah lah satuan. Ucap bules tuh. Ini bos wayah pemikir. Dadi jangan takon, ikucit, ikucit tuh hijau. Adi jangan wong jauh. Makan gitu. Ih, cewek cantik. Oh, sing dadi. Eh, sing dadi. Sing dadi, sing dadi. Sing dadi prai. Ya, ya, dia mau daket dumun. Banding iki, kipak mriki mrene. Ah, bandingkan kucit dengan nika, mana asal? Ane cen kau pilih jero balian. Ayu kok gitu. Kucit, kucit, main kucit. Wih, kok rasa ngerayu. Ya polos kan. Ya. Ini pepayas pang sarubung asep. Oh. Ki Joko Bodoh. Pantas bodoh. Bodoh gati dengan. Aduh, né lantas teka mai nak kemudian. Nak ngayah. Macam-macam. Nyén kadén né? Nyén, nyén. Nyén kadén? Nyén kadén? Itu kadi ben mani kéné, kan, Bo? Udah balik. Jangan ben mani masuk. Siapa ben mani libur? Hari Minggu.